Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ҫапла сире вӑранма пулӑшатпӑр, сирӗнпе пӗрле вӑранатпӑр, хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелес тетпӗр. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, юратнӑ куракансем, аван-и, сывах-и? Сывлӑх сунатӑп пурне те. Ҫурхи ӑша хӗрӳлле салам пултӑр. Ольга Элиме сирӗнпе пӗрле пулма питӗ кӑмӑллӑ, пурне те ырӑ та илемлӗ, ҫутӑ, савӑк ир сунатӑп паянхи эрнекун. Мӗнех, канмалли кунсене те акӑ ӗнтӗ пурӑнса та ҫитрӗмӗр, кӗтсе илетпӗр, хавас эпир вӗсене кӗтсе илме ҫапла вӗт-ха. Паянхи ӗҫ кунне ирттеретпӗр те каллех канма пултаратпӑр. Мӗн тери хӑвӑрт вӑхӑт шуса пырать. Эсир сиссе юла, юлаятӑр-и-ха, туссем? Эпӗ вара пӗрре те сиссе юлаймастӑп. Тунти кун ҫитет те куҫ хупмалӑх тенӗ пекех тӳрех кунсем иртсе каяҫҫӗ, тӳрех ӗнтӗ акӑ эрнекун та ҫитсе тӑчӗ. Мӗнех, савӑнтарать ку самант ҫапла вӗт-ха. Хӗвелӗ вара урамра ҫутӑрах та ҫутӑрах, ӑшшӑнрах та ӑшшӑнрах пӑхма пуҫларӗ. Ҫанталӑк унран-кун илемленсе те илемленсе, ӑшӑтса та ӑшӑтса пырать. Мӗн тери лайӑх ҫулсем типсе пыраҫҫӗ. Уҫӑлса ҫӳреме те кӑмӑллӑ, кӗрес те килмест ҫапла вӗт-ха. Сывлӑшӗ те таса та уҫӑ, чи кирли ӑшӑ, сивӗ те мар ҫапла-и? Мӗн тери аван. Паян вара иртенпех вырӑн-вырӑнпа пирӗн хулара тӗтре карса илнӗ-ха. Сирӗн вара мӗнлерех ҫанталӑк? Шанатӑп, аван та кӑмӑллӑ пуласса. Кирек мӗнле пулсан та ҫанталӑка пӑхмасӑрах пирӗн чунра яланах сар хӗвел пӑхтӑрччӗ. Савӑк йӑл-кулӑпа ҫӳреме пултармалла. Паян вара савӑк йӑл-кулӑ сӑн-питре хуҫаланма пултаратех. Мӗншӗн тесен паянхи эрнекун эпир ҫав тери пысӑк, ҫутӑ уяв паллӑ тӑватпӑр. Паян ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗ. Пӗтӗм тӗнчери авиаципе космонавтика кунӗ шутланса тӑрать. Ҫавӑнпа та тӳре эфира тухнӑ самантпа усӑ курса хисеплӗ космонавт-летчиксем, ӑсчахсем, конструкторсем, уҫлӑха парӑнтарас ӗҫӗн ветеранӗсем, ракетӑпа космос ҫарӗсен ӗҫченӗсем тата ҫар ҫыннисем сире эпир ҫак ҫутӑ та пысӑк уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Чӑнах та пурнӑҫра сире эпир вӑй-хӑват сунатпӑр. Яланах савӑк йӑл-кулӑпа ҫӳремелле пултӑр сирӗн. Пурнӑҫра вара ҫутӑ телей те таса юрату яланах ҫумра ҫӳреччӗр. Ҫемьере ӑшӑлӑх та ӑнлану, килӗшӳ кӑна хуҫаланма пултарччӑр. Кӑмӑлтан сире эпир паян саламлатпӑр. Сирӗн уяв паян. Ман шутпа, туссем, тӑванӑмӑрсем космос тенӗрен ача чухне чылайӑшӗ космонавт пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫапла уйрӑмах арҫынсене илес тӗк арҫын ачасене илес пулсассӑн космонавт ӳссен эпӗ космонавт пулатӑп тесе каланине ӗнтӗ эсир те астӑватӑр пулӗ. Арҫын ачасем кӑна мар-ха, хӗр ачасем те, хӗр пикесем те ача чухне ӗмӗтленнӗ пулӗ ҫапла-и. Космос вӗҫӗ-хӗррисӗр уҫҫӑлӑх пире чӑнах та илӗртет, мӗншӗн тесен эпир Тӗрӗссипе каласан, ун пирки йӗркеллех нимӗн те пӗлместпӗр. Ҫапла вӗт-ха вӑл пирӗншӗн темӗнле асамлӑ, пачах эпир пӗлмен, пулса курман вырӑн шутланса тӑрать. Кун пек вырӑн вара ҫынна яланах кӑсӑклантарать. 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пирӗн ҫӗршыв этемлӗхӗн чи ҫутӑ ӗмӗтне чуна ҫавӑрса инҫетри ҫӑлтӑрсем патне чи малтан ҫул хыврӗ. Юрий Гагарин уҫлӑха вӗҫне космонавтика аталанӑвне ҫав тери пысӑк витӗм кӳчӗ. Уҫлӑха ҫул хывакансен ҫитӗнӗвӗсем пирӗншӗн чӑнах та ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсем пирӗншӗн паттӑрсем ҫапла. Эпир вӗсен пурнӑҫӗпе, вӗсен кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе ҫывӑхрах паллашса хамӑр та ҫак вӗсенче пур ырӑ енсене илсе пыратпӑр. Вӗсем пек пулма вӗренетпӗр, вӗсенчен тӗслӗх илсе ӳссе ҫитӗнетпӗр. Мӗн ачаран ҫапла-и? Чӑнах та ҫапла. Эсир те каласа кӑтартма пултаратӑр ҫак кун сирӗншӗн мӗнле вырӑн йышӑнса тӑрать-ха? Эсир ӑна паллӑ тӑватӑр-и? Эпир паянхи илемлӗ кун ӗнтӗ авиаципе космонавтика кунӗ пулнӑ май уҫлӑха парӑнтарнӑ чи паллӑ паттӑрсене аса илетпӗр ҫапла вӗт-ха. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫывӑхрах паллашма тӑрӑшатпӑр, вӗсен пурнӑҫӗ пирки тӗплӗнрех пӗлес тетпӗр. Пирӗн акӑ Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Андриян Николаевич Николаев та уҫлӑха парӑнтарнӑскер пирӗншӗн чӑнах та питӗ. пысӑк паттӑр пулса тӑрать тӗслӗх вырӑнӗнче. Ун пирки татах та калаҫӑпӑр-ха паян, туссем. Халӗ ӗнтӗ пурне те ырӑ йӗр тепӗр хутченех сунатӑп та илемлӗ юрӑпа вӑранма сӗнетӗп. Ырӑ йӗр пултӑр, туссем. Санччӗ, ялан пӗрле пулма шутланӑччӗ. Эс манӑнччӗ, кӑмӑлупа та сӑпайлӑччӗ. Каҫар мана, пӗрремӗш шанӑҫлӑ юратӑвӑм. Каҫар мана, эс манӑҫран юлсан ҫухатӑвӑм. Хуллен шӑлать яшӑнӑр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Сан акӑшу Эп пулайманшӑн ан сивле мана. Хӗрӗ тантӑшӑм, пулни-иртнишӗн ан кӳрен кӑна. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ манӑҫайми упрать самантлӑха. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ аса илет илемлӗ яшлӑха. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Илемлӗ юрӑсем пире вӑранма пулӑшаҫҫӗ, хавас кӑмӑл-туйӑм парнелеҫҫӗ, куна ӑнӑҫлӑ ирттерме хистеҫҫӗ. Сирӗн чун-чӗрере хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем яланах ҫутӑ юрату хуҫалантӑрччӗ. Савнӑ ҫыннӑра юратнӑ мӑшӑра упрама пӗлӗр, хаклама пултарӑр. Ӑна илемлӗ ӑшӑ сӑмахсем калама та пултаратӑр. Яланхи пекех ӗнтӗ Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эпир сиртен ӑшӑ та илемлӗ салам сӑмахӗсем йышӑнатпӑр. Ҫырса яма пултаратӑр пирӗн ушкӑнра палӑртса кама мӗнле сӑмахсем калас килет сирӗн чунри туйӑмсене илсе ҫитерме пултаратӑр. Паян вара пӗрне-пӗри саламламалли чӑнах та сӑлтав пур. Паян авиаципе космонавтика кунне паллӑ тӑватпӑр тепӗр хутченех каласа хӑваратӑп. Каҫхине тӳпенелле тинкеретӗн те, унта вара ҫӑлтӑрсем ялкӑшаҫҫӗ ҫапла вӗт-ха. Мӗн-ха унта тӳпере, мӗн-ха унта пӗлӗтре тесе шухӑша путатӑн. Ҫак пӗчӗк ялкӑшакан пӑнчӑсенчен тӑракан кавир ҫынна яланах илӗртнӗ. Вӗҫӗ-хӗррисӗр тӳпе, вӗҫӗ-хӗррисӗр космос ҫынна яланах илӗртнӗ, хӑй патнелле чӗннӗ, туртнӑ ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа мӗн ачаран эпир тӳпенелле тинкерни май ҫак космос пирки, уҫлӑх пирки шухӑшласа ӳсетпӗр. Паянхи куна илес тӗк пирӗн халӗ уҫлӑхпа ҫыхӑннӑ мӗнле кӑна кинофильм ҫук ҫапла вӗт-ха. Мӗнле кӑна документаллӑ кинофильмсем кӑтартмаҫҫӗ. Эпир пӗлме пултаратпӑр, мӗн унта пирӗн чи тӗнчипех паллӑ паттӑрсене пула. Пулса курнӑ паттӑрсене унта пулса курнӑ паттӑрсене пула эпир пӗлме пултаратпӑр унта мӗн пур-ха унта, мӗн вырнаҫнӑ, мӗнлерех вӑл уҫлӑх. Чӑнах та ҫапла, туссем. Тепӗр хутченех пурне те эпир ҫак космонавтика кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Авиаципе космонавтика кунӗ ячӗпе. Халӗ ӗнтӗ ҫӑлтӑрсен вӑрттӑнлӑхӗпе паллашар-ха эпир те. Ир пулсан кӑларӑмра эпир те ҫӑлтӑрсен вӑрттӑнлӑхӗпе кашни ир паллашма пултаратпӑр. Ку вӑл питӗ меллӗ ҫапла. Гороскоп тӳрӗ эфирта. Сурӑхсем пуҫаруллӑ та хастар пулни ӗҫре ҫитӗнӳ тума пулӑшӗ. Тӑшмансене те вырӑна лартма май парӗ. Вӑкӑрсем, хӑвӑра аванах мар туятӑр. Ҫывӑрас килнӗрен хӑвӑртрах ывӑнса ҫитнӗрен кун тухӑҫлӑ иртмӗ. Ҫӑлтӑрсем канма сӗнеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем, сирӗн алӑра паян кирек мӗнле ӗҫ те вӗресе тӑрӗ. Самантпа усӑ курса ҫӑлтӑрсем малтанах шухӑшласа хунӑ проекта пуҫарса яма сӗнеҫҫӗ. Раксем, ҫӑлтӑрсем сире кӑмӑл ҫирӗплӗхӗ парнелӗҫ. Тен, ҫавӑнпах кун нимӗнле ӗҫре те васкатмӗ, лӑпкӑнах иртсе кайӗ. Арӑслансем, пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем кӗтмеҫҫӗ. Килте ниҫта тухмасӑр кӑмӑллӑ кану йӗркелеме май тупӑр. Хӗрсем, пурнӑҫра мӗн чухлӗ тӗлӗнтермӗш, алӑ усса лармасан хӑвӑра валли чылай ҫӗнӗлӗх уҫма май килӗ. Тарасасем, сире паян ҫӑлтӑрсем чунпа та кӗлеткепе те канма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем, кирек мӗнле пуҫару та ӑнӑҫлӑ пулӗ. Кӑсӑклӑ шухӑшсемпе ыттисене паллаштарни хӑвӑра та, вӗсене те пулӑшу кӳрӗ, пӗр-пӗр ӗҫре хавхалантарӗ. Пухӑҫӑсем, кулленхи ыйтусемпе ӗҫлеме йывӑртарах пулсан пултарулӑха аталантарассипе ытларах ӗҫлӗр. Тукачакисем, пуҫа пырса кӗрекен шухӑшсене асран ан кӑларӑр, малашлӑхра вӗсене пурнӑҫа кӗртме май килӗ. Шывтӑкансем, ӗҫ авӑрне ҫакланатӑр, кунӗпех ӗҫри ыйтусене татса парассипе тӑрмашатӑр. Пулӑсем, кун мӗнле иртсе каясси пӗтӗмпех хӑвӑртан килӗ, кӑсӑклантарман ыйтупа ан ӗҫлӗр. Кӑмӑла каякан ӗҫ кӑна сире савӑнӑҫ кӳрӗ. Ытарайми ҫуркунне пурӑнма, юратма, кашни саманта хаклама, кашни минутпа киленме хистет ҫакна шута илӗр, туссем. Ҫӑлтӑрсем те паянхи илемлӗ эрнекуна лайӑх та тулли кӑмӑлпа ирттерсе яма пулӑшасса шансах тӑратпӑр. Паянхи илемлӗ кун уйрӑмах пулӑшаҫҫех пулӗ, мӗншӗн тесен паян авиаципе космонавтика кунне паллӑ тӑватпӑр та эпир. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсен вӑрттӑнлӑхӗпе халӗ паллашрӑмӑр. Куна тӗрӗс-тӗкел, йӗркеллӗ, кӑмӑллӑ йӗркелеме, ирттерме пултараясчӗ пирӗн. Пӗтӗмпех хамӑртан килет. Чунра мӗнле эпир кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳретпӗр, мӗнле кӑмӑлпа вӑранатпӑр, хӑш ураран тӑратпӑр, ҫавӑн пекех кунта иртсе кайӗ. Канмалли кунсем ҫитнӗ май пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа паян вӑранакансем ҫук пуль тесе шутлатӑп. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Туссем, кӗске самантран илемлӗ юрӑ итлесе киленнӗ хыҫҫӑн сире ӑшӑ та илемлӗ саламлӑ ҫырусемпе паллаштарӑп. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех юлӑр. Савнӑ Шупашкарӑм халь инҫетре пулсан та, Кашни ир тӗнче хӗрринче вӑрансан та, Нихӑҫан эпир хамӑр манмастпӑр камне, Чӑваш ятне ҫӳлти шайра тытатпӑр пӗрле. Эй, чӑвашлалла, чӑваш юрри Мускавра та Питерта, эй, курмалалла, таҫта Америкӑра та чӑвашла. Эй, чӑвашлалла, чӑваш юрри Мускавра та Питерта, эй, курмалалла, таҫта Америкӑра та чӑвашла. Чӑн чӑваш юрри пӗтӗм ҫӗрте янратӑн, Ют ҫӗрте илтсессӗн чун хавхаланатӑн. Ҫич ютра е хӑть ӑҫта эп пулсассӑн та. Эпир хамӑр манмастпӑр камне. Чӑваш ятне ҫӳлти шайра тытатпӑр пӗрле. Эй, чӑвашлалла, чӑваш юрри Мускавра та Питерта. Эй, курмалалла, тахҫан Америкӑра та чӑвашла. Эй, чӑвашлалла, чӑваш юрри Мускавра та Питерта. Эй, курмалалла, тахҫан Америкӑра та чӑвашла. Чӑваш ятне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклеме пултараканӗсем чӑнах та хисепе тивӗҫ. Вӗсенчен пирӗн тӗслӗх илмелле. Паянхи илемлӗ эрнекун вара илемлӗ. Салам сӑмахӗсем илтме, йышӑнма кам тивӗҫ-ши? Халех пӗлетпӗр. Паян ҫав тери нумай ҫын уяв паллӑ тӑвать иккен. Питӗ нумай салам ҫитрӗ пирӗн пата туссем интернет уҫлӑхӗнче. Контактра социаллӑ сайтри пирӗн ушкӑнра. Халех паллаштарма пуҫлатӑп. Ырӑ ир те телейлӗ кун пултӑр сире, ир пулсан передачӑна ертсе пыраканӗсем. Эпир паян Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнче пурӑнакан Галина Петровна Прохоровӑна 55 ҫул тултарнӑ ятпа чунтанах тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл ялти вӑтам шкулта вӑй хурать. Пӗрле ӗҫлекенсем ӑна хисеплеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗпе ӗҫтешӗсем кӑмӑллӑ. Вӑл ялти культура ҫуртӗнче Енӗк халӑх фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Хӑйӗн шӑпчӑк пек хитре сассипе ҫынсене тыткӑна илет. Хитре те илемлӗ кӗлеткипе куракансене савӑнтарать. Ҫавӑн пекех ҫынна пулӑшма та яланах хатӗр вӑл. Эпир ӑна малашнехи пурнӑҫ ҫулӗпе утма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал ҫутӑ та телейлӗ ӑраскал сунатпӑр. Чир-чӗртен пӑрӑнса кайма Турӑ пулӑшса тӑтӑр сана. Эпир унпа мухтанатпӑр, чунтанах савӑнатпӑр. Унӑн ячӗпе илемлӗ юрра эфира кӑларма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Енӗк ушкӑна ҫӳрекенсем тесе ҫырса янӑ. Мӗн тери аван! Галина Петровна, 55 ҫул тултарнӑ ятпа сире ӑшшӑн саламлатӑп эпӗ те. Курӑр-ха, мӗн тери хисеплеҫҫӗ сире пӗрле ӗҫлекенсем, пӗрле юрлама-ташлама кӑмӑллакансем. Эсир те акӑ палӑртнӑ кунта ҫырса янӑ. Юрлама та ташлама питӗ ӑста тесе. Ҫак пултарулӑха малашне те туптаса пымалла пултӑрччӗ сирӗн. Халӑха савӑнтармалла пултӑр малашне те. Тепӗр салампа паллашатпӑр. Ырӑ ир, эпӗ хамӑн аттене Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче пурӑнакан Брусов Александр Анатольевича саламласшӑн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, яланах маттур, сатур пул, ӑнӑҫупа телей сана. Сывлӑх ҫирӗпрен те ҫирӗп пултӑр. Мӗн шухӑшлани яланах пурнӑҫа кӗтӗр. Веҫех ӑнса пултӑр. Укҫа-тенкӗрен хӗсӗк пулмалла ан пултӑр нихӑҫан, вӑй-хал ан чактӑр, тапса кӑна тӑтӑр. Чир-чӗр сан пирки манса кайтӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ тӳрӗрен те тӳрӗ, тасаран та таса, такӑртан та такӑр. Пуҫ тӳпере яланах чыс та пӗлӗт хӗвел пулччӑр. Тус-тӑван хупӑр, тус-тӑван савӑнтарсах тӑччӑр. Вӑрӑм та савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ сана ҫак вӗҫӗ-хӗррисӗр ӗмӗрте. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ Алена, хӗрӗпе ывӑлӗ Настьӑпа Артем тесе ҫырса янӑ. Александр Анатольевич, саламлатпӑр сире. Сирӗн юратнӑ ҫемье мӗн тери илемлӗ сӑмахсемпе саламласа ҫырса янӑ питӗ кӑмӑллӑ. Тепӗр хутченех саламлатпӑр. Уявпа ӑшшӑн ҫуралнӑ кун ячӗпеле. Тепӗр салам. Сывлӑх сунатпӑр, Ольга. Эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Алманчӑра ҫуралса ӳснӗ халӗ Красномайскинче пурӑнакан Журавлева Ольга Алексеевнӑна ҫуралнӑ кунпа чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗтленисем яланах пурнӑҫланса пыччӑр, хӑвӑн ырӑ кӑмӑлупа пурне те савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗрекӳ хӑвна юратакан ҫынсенчен ан татӑлтӑр нихӑҫан та. Пӗрле савӑнмалӑх хавас пул ялан ӗҫӳ ӑнса пытӑр, ан чактӑр вӑй сан. Сана хӗвел пӑхтӑр савса, юратса, телей кӑна пултӑр хальхи пурнӑҫра. Саламлаканӗсем Валя тата Олег Журавлевсен ҫемйи. Ҫавӑн пекех Красномайск ялӗнче пурӑнакан Быков Юрий Сергеевича та ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ӑна та ҫутӑ телей те таса юрату сунатпӑр. Саламлаканӗсем ҫывӑх тӑванӗсем тесе ҫырса янӑ. Хутшӑнатпӑр, пурне те саламлатпӑр. Тепӗр салам, питӗ нумай салам. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эпир паян Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пурӑнакан Петрова Анюта Анатольевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Анюта питӗ пултаруллӑ, ӗҫчен маттур хӗр. Эпир ӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ, ырӑ кӑмӑл, юхан шыв пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр, мӗн ӗмӗтлени пурнӑҫлантӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, сана хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Пурнӑҫра темӗнле йывӑрлӑхсем пулсан та эсӗ ан кулян. Эпир яланах санпа юнашар. Унӑн ячӗпе илемлӗ юрӑ эфира кӑларма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем ашшӗ Анатолий Михайлович, амӑшӗ Марина Витальевна, йӑмӑкӗсем Аленӑпа Ирина тавтапуҫ сире тесе ҫырса янӑ. Саламлатпӑр Анюта Анатольевнӑна эпир ӑшшӑн. Сирӗн ҫумра юратнӑ хаклӑ ҫыннӑрсем мӗн пултӑр ӗнтӗ ҫакӑнтан? Пахи ҫапла вӗт-ха. Тепӗр салампа паллашатпӑр. Ырӑ ир пултӑр, туссем! Паянхи ҫурхи кун эпир юлташа Вӑрнарта ӗҫлесе пурӑнакан хирурги тухтӑрне Александр Сергеевич Андреева ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунлӑ ҫамрӑк пул. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, юлташлӑх туйӑмӗ пирӗн хушӑмӑрта кунран-кун ҫирӗпленсе пытӑр. Салампа юлташӗсем тесе ҫырса янӑ. Александр Сергеевич ҫак самантра сенкер экран умӗнчех пулӗ-ха эсир шансах тӑратпӑр. Саламлатпӑр сире кӑмӑлтан уявпа. Хӗвел тӗттӗм каҫ ялкӑшсан Сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса Чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе Шур сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма Вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑлӑну ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле мана эс чи хӗрӳллине. Ах, сан йӑлӑну ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫӳле тӳпере. Парнеле Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам хаклӑран та хаклӑ, юратнӑран та юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр эсир. Сирӗнпе пӗрле вара тӳрӗ эфирта эпӗ, Ольга Элине. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш кино патшалӑх киностуди тата электрон документаци архивӗн директорӗ Андрей Николаевич Абдюшев. Ырӑ кун пултӑр. Андрей Николаевич, сывлӑх сунатӑп сире. Мӗнле кӑмӑлпа ҫитрӗр-ха паянхи эрнекун пирӗн пата? Паян сирӗн пата килтӗм пӗр хӑнана хамӑрӑн киностудире каласа пирки, ну, тата космонавтика кунӗ ячӗ пирки. Паллах. Паллӑ кун. Мӗнех, каласа парсамӑр эппин, Андрей Николаевич, мӗнпе сывлать, мӗнле пурӑнать Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ? Пирӗн киностуди пине тӑхӑрҫӗр ҫирӗм ҫулта пуҫарӑнса кайнӑ. Унтанпа нумай вӑхӑт иртнӗ. Ҫак ҫирӗм ҫулсенче пирӗн киностудире ӳкерӗннӗ сахал мар фильмсем, чӑваш фильмӗсем. Паллах, паллӑ ят пулять кинематографире Максим Кошкинский Степанович. Ҫав ӑшланать пирӗн пуҫарса киностудине. Ун чухне тӗрлӗ фильмсем халь те пӗр ҫак традицине малалла Халь ӗнтӗ пӗр фильмсем ӳкерӗпӗр тата сыхласа хӑваратпӑр тӗрлӗ фильмсем. Тӗрлӗ йышши фильм упранать сирӗн патра, сирӗн архивра паянхи кун. Шучӗ пур-и? Пирӗн фильмофондра ҫитеҫҫӗ пирӗн ҫын пек хранилищӗре. Вунӑ минутла тӗрлӗ ятсем, фильмсем. Танлаштарсан Мускавра пур теҫҫӗ Госфильмофонд, Россия Раҫҫей Госфильмофончӗ. Вӑл хранилище пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе вӑл. Унта ҫитнӗ пин ытла. А пирӗн пысӑках мар республикӑра вунӑ пин ытла. Нумай. Нумай, нумай, паллах, нумай. Космонавтика кунӗ паян пирӗн ҫав тери пысӑк та ҫутӑ уяв. Шӑпах ӗнтӗ ҫак куна халалласа Чӑваш кино патшалӑх киностуди мӗнле ӗҫсем туса ирттерет-ха, мӗнле мероприятисем иртеҫҫӗ сирӗн? Паллах, ку уяв каямастпӑр штата пирӗн фильмсем пур. Эпир ҫак фильмсене кӑтартатпӑр. Ҫӳреппӗр эпир районсем тӑрӑх кӑтартса фильмсене. Паллах, Николаев пирки, пирӗн паллӑ ентеш пирки. Эпир фильмсем кӑтартатпӑр шкулсенче, ялти клубсенче тӑратпӑр. Тата эпир хамӑр та ӳкересшӗн кӑҫал Николаев пирки фильм. Кӑҫал ӳкеретпӗр. Юпа уйӑхӗнчен шутлатпӑр пӗрне ҫак фильма тӑватпӑр пуль тесе. Фильм пулать вӑл, пысӑк фильм пулать. Кун пек фильмсем эп шутлап хальччен пулман. Пирӗн ӗҫ пирки пур фильмсем, вӗсем е вырӑсла, е чӑвашла вӗсем. Ку фильм пирӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫак фильмсенчен. Вӑл пулать чӑвашла та вырӑсла та. Икӗ чӗлхепе. Эпир шутлатпӑр Николаев пирки пирӗн ӳсӗрмелле пӗтӗм ҫынсем Ку картина Николаев пирки шутлатӑп питӗ кирлӗ пулать пирӗн ӳсекен ӑрӑва вӗрентме. Мӗнле ҫынсен ҫын пек паллӑ ӗнтӗш пирки. Эппин пирӗн республика ҫыннисем кӑна мар, тӗнчипех курма пултараҫҫӗ ҫак кинофильма ҫапла вӗт-ха. Паллах, паллах. Ку фильма эпир хамӑр республикӑра мар, ытти регионсенче те чӑвашсем хӑрах пурӑнаҫҫӗ. Регионсенче вӗсем патне те пӗрле ҫӳресшӗн ҫак фильмсене. Сирӗн киностуди ытларах документаллӑ фильмсем ӳкерет ҫапла вӗт-ха? Паллах, эпир халь ӳкеретпӗр документалистика енӗпе ытларах. Но хӑш-пӗр чух хутшӑнтаратпӑр. Художественная документалистика ӗҫлетпӗр. Тӗрлӗ енлӗн аталанса пыма тӑрӑшатӑр эппин? Тӗрлӗ енлӗн. Каласа хӑвартӑр, Андрей Николаевич, акӑ Андриян Николаев пирки те чӑвашла, вырӑсла кинофильм ӳкерес кӑмӑлсем пур тесе халӗ те пирӗн халӗ космонавтика кунӗ пулнӑ май космонавтика эрни пырать пуль-ха сирӗн ҫапла вӗт-ха фильмсем кӑтартатӑр. Халӑх мӗнле пӗлсе тӑма пултарать-ха ҫак кинофильмсем пирки? Мӗнле фильмсем сирӗн патра кӑтартни пирки? Паллах, эпир тӑрӑшатпӑр сирӗн пата хӑнана килме, халӑха ӗҫтерме. Телевидени кирлӗ пӗлтерет пирӗн ӗҫ пирки, ӗҫ пирки. Паллах, пирӗн сайт ҫинче те чӑваш кино пӗр ҫыратпӑр. Хаҫатсенче ҫырнапӑр пӗр чӗрӗ статьясем. Тата реклама ӗҫлетпӗр пӗр радиопа пара проявленисем, ҫӳретпӗр шкулсем тӑрӑх хамӑр пирки пӗлтересшӗн. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекенсӗр. Унсӑр пуҫне интернет уҫлӑхӗнче те ҫапла имӗш тесен паянхи кун никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Мӗнпур ҫамрӑк темелле ӗнтӗ, мӗнпур ача-пӑча, ватти-вӗтти те пурте халӗ интернетра. Паллах, ВКонтакте, Инстаграм те пурӑнта, пурӑнта. Вырнаҫтаратпӑр хамӑр информацисене. Паянхи куна илес тӗк, ак паян пирӗн авиаципе космонавтика кунӗ. кунӗ. Шӑпах космонавт космонавтсем пирки, тӗнче уҫлӑхӗ пирки ӳкернӗ кинофильмсене халӑх калӑпӑр, акӑ эпӗ паян ӑҫта пырса курма пултаратӑп-ха? Каласа парса пар кун пирки. Эпир вырнаҫнӑ Шупашкар хулинче. Пирӗн адрес Иван Яковлев проспекчӗ, иккӗмӗш ҫурт корпуса. Пирӗн пур икӗ зал, лайӑх кинозалсем. Пирӗн пата шкул ачисем хаваспах килеҫҫӗ. Эпир ӗҫлетпӗр тунтикунтан паянхи кунччен, но заявкӑсемпе ӗҫлетпӗр суббота шӑмат кунӗ тухатпӑр. Вырсарни кунта кам мӗнле килет. Ӗҫлетпӗр ытларах заявкӑсемпе, но пире шырама пулать телефонпа 51 05 тӑхӑрнӑҫҫӗ. Ҫав номерпа шӑнкӑравласа эпир илетпӗр заявкӑсем, тӑрашшӑн киле пирӗн пата. Кӑтартатпӑр тӗрлӗ фильмсем, паллах, паян кӑтартатпӑр хамӑрӑн ентеш пирки, Андрей Григорьевич пирки. Ну, вот, и космонавтика темисем те фильмсем. Фильмсем тӗрлӗрен. Пирӗн пур Николаев фильм. Эпир халь илтӗмӗр пире хаваспах пачӗҫ телеканал «Звезда» ӳкернӗ пулнӑ вӗсем. Инҫех пулмасть. Народный избранник вырӑсла ачасем ҫемек пур. Космонавт номер 3. Хакдара пӗр. Интересно, фильм ачасем билеҫҫӗ, шкул ачасем пирӗн килеҫҫӗ. Тӑрӑшатпӑр шкул ачисемпе кӑна мар, садиксенче ҫӳретпӗр тухса. Пӗчӗк мар ӗнтӗ. Ну, вӗсене, паллах, уже документалистика кӑтартмастпӑр. Мультфильмсем. Космонавтика темипе. Ачасемпе те, эппин, аслисемпе те эсир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр. Тӑрӑшатпӑр. Питӗ аван. Хӑвӑр архива вара мӗнле майпа пуянлатса пыратӑр эсир? Эпир хамӑрах ӳкеретпӗр тӗрлӗ фильмсем. Пӗлтӗр эпир ӳкертӗмӗр 10 фильм. Тӗрлӗ унта тематикӑсем, пӗрисем паллӑ ҫынсем пирки. Хӑрах пӗлетӗр, пирӗн пур паллӑ ентеш Глеб Павлович Прокопьев. Вӑл секретарь пӗрремӗш пулнӑ. Область комитечӗн секретарӗ партийӗн. Вӑл пуҫарса ӑна завод, трактор заводне, район, хулана северо-западный районне вӑл аталантарнӑ питӗ вӑйлӑ паллӑ ҫын. Эпир шутларӑм ҫак ҫын пирки ӳкермелле. Ку фильма эпир ӑна кӑтартрӑмӑр. Январьте, уже февральте кинотеатрсенче, хамӑрсенче, хулара, Сеспельте, Люксорсенче ҫынсем хаваспах пӑхаҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Хамӑрӑн паллӑ ҫынсем пӗлмелле пуль тетпӗр. Ытти тӗрлӗ ҫынсем, паллӑ ҫынсем, Иосиф Дмитриев, эпӗ ӑна пӗлтерех ҫухатрӑм пӑрӑшать пулин те, ӗлкӗртӗмӗр ун пирки фильм туса. Тата ыттисем нумай. Халӑх кирек мӗнле кинофильмпа та паллашма пултарать. Кӑмӑл пулсассӑн ҫапла ведь. Пултарать, пересадчинче Кирек епле паллӑ ҫын пирки те ку вӑл питӗ пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр тесе калассӑм килет манӑн. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, тен, сирӗн ыйтусем пур. Тархасшӑн ҫырса ярӑр пирӗн ушкӑнра, ҫырса палӑртӑр. Мӗн ыйтса пӗлес килет сирӗн пирӗн патра Чӑвашкино патшалӑх киностуди тата электрон документаци архивӗн директорӗ Андрей Николаевич Абдюшев. Калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр, хальлӗхе илемлӗ юрӑпа киленер-ха. Эс хирте сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарса мана. Эс хирте сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарса мана. Хӑнара баян туссем Чӑваш кино патшалӑх киностуди тата электрон документаци архивӗн директорӗ Андрей Николаевич Абдюшев. Андрей Николаевич, каласа парсамӑр пире тӗплӗнрех хальхи вӑхӑта илес тӗк, эпир Чӑваш кино патшалӑх киностуди пурнӑҫпа пӗр тан утать тесе ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр ҫапла вӗт-ха. Паянхи куна мӗнле кинофильмсем ӳкерӗнеҫҫӗ? Паянхи куна эпир халӗ ӳкересшӗн тӑватӑ фильм, пысӑк фильмсем вӗсем, тоже документалистика енӗпе. Паллах, кӑҫал пирӗн тӑрӑхӗнче тӑхӑннӑ ҫул Николаев Палдурм ҫав пирки ӳкересшӗн фильм. Пӗрремӗш фильм, иккӗмӗш фильм Шупашкар хули пирки. Паллах, кӑҫал хулан пилӗкшарлӑ ҫул, паллӑ уяв. Тепӗр фильм вӑл пирӗн республика пирки, автономи пирки, пуҫарӑнса кайнӑ пирки. Килӗш ҫул тӑрать ҫӗршыв, но, паллах, килӗш ҫул валли ӑна халех ӳкермелле фильмне. Килӗш ҫул кӑтартма хӑнасене. Камсем килӗш пирӗн пата пӗрле ҫак уява пал чыс тума. Тепӗр фильм эпир ӳкересшӗн Эткер ятлӑ фильм пулать вӑл. Вӑл чӑваш халӑх этнографи пирки. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх кун пек фильм ҫуккӑ. Чӑваш халӑх этнографи пирки. Кунта эпир усӑ курасшӑн тӗрлӗ экспонатсем, материалсем. Паллах, пирӗн Чӑваш наци музейӗнчен, Шупашкар хуларен, Йӗпреҫри этнографи музейӗнчен уҫӑлӑшра. Тата эпир усӑ курасшӑн уже килӗшӳ калаҫнӑ эпир Ленинградри музейсемпе. Этнографи музейӗ пур унта, Ленинградра Раҫҫей музейӗ тата Кунсткамера теҫҫӗ. Эпир пӗлмен те, унта пирӗн питӗ нумай. Пирӗн пирки, чӑвашсем пирки материалсем. Тумсем тата ытти предметсем. Ҫавсене пӗтӗмӗшле усӑ курать. Пӗтӗмӗшле эпир пӗлнӗ тӑрӑх ҫак материалсем халӑха показа ҫитермен. Паллах, ҫынсем унта килсе култараҫҫӗ. Эпир фильм снимать тусан, ҫак пек фильм, фотографи пирки, что чӑваш Халӑх патне илсе ҫитерме тӗплӗнрех паллаштарма май пулать. Истори. Мӗн тери аван. Аван. Ҫын фильмсем кӗрешнӗ. Ҫак кинофильмсене ӳкернӗ чухне камсене явӑҫтаратӑр эсир? Кунта эпир тӗрлӗ ҫынсемпе ӗҫлетпӗр. Паллах, ҫак тематикӑна суйланӑ чухне ҫак фильмсене эпир сасӑланӑ пулнӑ, интернетра, телевиденире ҫырнӑ пулнӑ. Ҫак фильмсене суйлама тӑватӑ фильма, паллах, кунта эпир халӑха итленӗ пулнӑ. Эпир шутламан, директор отдельно шутламан кун пирки. Халӑх суйланӑ. Халӑх суйланӑ. Паллах, калаҫнӑ пулнӑ хамӑр енри ҫынсемпе, кам ӗҫлет кинематографире, пирӗн нумай чаплӑ ҫынсем, экспертсем ку енӗпе. Унта та эпир пирӗн пур Чӑваш кино ҫумӗнче эксперт совет теҫҫӗ эпир ӑна. Унта паллӑ пирӗн кинографи паллӑ ҫынсем, вӗсемпе пӗр калаҫатпӑр, сӳтсе яватпӑр ҫак темӑсене, паллах. Тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр эппин. Фильмсене кӑран ӳкернӗ чухне эпир ҫак фильмсене кӑтартатпӑр ҫынсене маларах, маларах ҫынсем пӑхчӑр, мӗнле фильм пырать, мӗнле ыйтусем, мӗнле тӗрӗс мар моментсем пултараҫҫӗ. Киме пултарать вӑл, йӗркеллех. Паллах, йӑнӑшмасть, кӑш ӗҫлемест, хӑрах пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та шутлатӑп, пирӗн ҫамрӑк тӗллев пур, фильма ӳкернӗ чухне кӑтартмалла ҫынсене маларах. Ну, паллах, эпир ӑна кӑтармастпӑр пӗтӗмӗсене, но экспертсене. Халь тӗслӗхрен ӳкеретпӗр Николаев пирки, паллах, эпир ӑна кӑтартатпӑр унӑн ҫемйине, Алена. Допустим, хӗрне кӑтарасшӑн ҫамрӑк. Кинофильм, кинофильмсене ӳкернӗ чухне эсир актерсене мӗнле суйлатӑр? Мана интереслентерет ҫак ыйту. Актерсене пирӗн ытларах суйлаҫҫӗ уже режиссерсем. Паллах, эпир тиреппӗр конкурс, халӗ ҫамрӑк правиласем, ҫамрӑк законсем тиреппӗр конкурс. Кам ҫӗнтерет ку конкурсра? Ҫав режиссер хӑех ирттерет кастинг теҫҫӗ ҫамрӑк сӑмах пур артистсемпе. Анчах тепӗр, паллах, ҫамрӑк тӗллев лартатпӑр. Усӑ курмалла пирӗн артистсем. Пирӗн чӑваш та артистсем, вырӑс артистсем тата ытти театрсем те питӗ чаплӑ артистсем пирӗн пур. Ахаль кӑна ҫын вара хутшӑнма пултарать ҫак ӗҫ-пуҫа? Паллах пултарать, паллах пултарать. Паллах пултарать. Но ҫак фильмсем, паллах, эпир ӳкеретпӗр чӑваш автономи уявӗ пирки, Шупашкар уявӗ пирки. Ҫавӑнпа та унта кастинг вӑйлӑ пулать унта. Ҫавӑнпа та а так эпир никама та чармастпӑр. Паллах, килчӗр кастинга. Ну, кастингсене ирттереҫҫӗ режиссерсем. Паллах, ку творчество ӗҫӗ унта эпир кӗместпӗр. Ку хӑйне евӗрлӗ йӗрке. Йӗрке. Ҫак йӗркене пӑхӑнса пӗтӗмӗшле пурнӑҫланса пырать те. Андрей Николаевич пирӗн нумаях та юлмарӗ ӗнтӗ чӑваш чӗлхи кунӗ те ҫывхарать. Ҫапла вӗт-ха ака уйӑхӗн ҫирӗпӗлетмӗшӗнче эпир тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑватпӑр. Каласа хӑвартӑр ӗнтӗ кӑштах эсир ҫак чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе ӑна ҫамрӑксене явӑҫтарас, ҫак чӑвашла калаҫма вӗрентес, хӑнӑхтарас. тӗллевпе тӗрлӗ кинофильмсем ӳкерӗнеҫҫӗ сирӗн. Тата тепӗр хутченех палӑртса тата мӗнле ӗҫ-пуҫ йӗркеленет ҫак куна халалласа? Пӗлтӗр, пӗлтӗр эпир ӳкертӗмӗр фильм, лайӑх фильм, хӗрӗх фильм «Руслан Неча наследие». Ну, чӑвашла еткер. Унта ҫак чӑваш чӗлхи, пирӗн чӑваш чӗлхи пирки фильм ку. Мӗнле тӗллев пулнӑ ку фильма ӳкерес пирки? Тӗллев пулнӑ ҫынсем урамра, Шупашкар хулинче чӑвашла калаҫасси пирки. Фильмра тӗрлӗ усӑ курнӑ материалсем, интервьюсем илнӗ урамра, ҫынсем мӗн шутлаҫҫӗ чӑваш чӗлхи пирки, чӑваш чӗлхине пӗлмелле пирки. Унта пӗр палӑртнӑ пулнӑ. Ҫак фильма эпир кӑтартаҫҫӗ шкулсенче, ҫак районсенче. Нумай пулмасть, пуш уйӑхӗнче вӗсене кӑтартрӑмӑр учительсене пуҫтарса республикӑра. Ҫавӑн пек килӗшрӗ учительсене, хак пысӑк пачӗҫ. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр ҫак фильм шкул ачисене те интерес туйӑнать пуль пӗр-пӗр. Вот чӑваш кунӗ, чӑваш чӗлхи кунӗ чухне кӑтартасшӑн хулара та и республикӑра та, шайӗнче районсенче, шкулсенче. Районсенче те ытти регионсене вара эсир тухса ҫӳретӗр ҫак кинофильмсемпе? Ҫӳресшӗн. Эпир халь ирттересшӗн ҫак ҫу уйӑхӗнче ирттересшӗн ҫавӑн пек пирӗн акци пулать чӑваш кино эрни ытти регионсенче. Эпир ирттересшӗн, ҫӳресшӗн ҫак фильмсене. Пирӗн пата шӑнкӑрлаҫҫӗ, пирӗн ентешсем ытти регионсенчен ыйтаҫҫӗ. Илӗртеҫҫӗ, хӑна чӗнеҫҫӗ. Паллах, эпир каятпӑр. Паллах, хапӑласа кӗтеҫҫӗ. Унта уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсем. Паллах, эпир фильма кӗретпӗр пулсан, ӑна пирӗн ҫитерме чӗнсем валли. Апла пулсан вӗсене ҫынсем пире ҫавӑнпа та кирлӗ вӗсем. Чӗнсе кӑтартма. Паллах, килӗшетӗп сирӗнпе. Андрей Николаевич ҫавӑн пекех пирӗн ҫу уйӑхӗнче халӑхсем хушшинче тӗп хуламӑрта ӗнтӗ Шупашкарта халӑхсем хушшинче кинофестиваль иртет. Ҫапла вӗт-ха ҫулсеренех иртет. Ку ӗнтӗ йӑлана кӗнӗ. Кӑҫалхи ҫул вара мӗнлерех майпа иртсе кайӗ ҫак кинофестиваль? Кӑҫал вӑл иртет. Ҫирӗммӗш числаран пуҫласа ҫыртаттӑмӑш числодари ҫу уйӑхӗнче иртет вӑл. Пырать ӗҫ, питӗ хастар пырать. Заявкӑсем пире параҫҫӗ унта. Тӗрлӗ ҫӗршывсем хутшӑнаҫҫӗ. Паллах, Раҫҫей шайӗнчи регионсем тата Дани, Австрали унта хутшӑнать. Паллах, СНГ пирӗн малтанхи ҫӗршывсем хутшӑнаҫҫӗ унта. Туркменистан, Киргизсем тоже килеҫҫӗ пирӗн пата. Пирӗн фильмсене тоже эпир кунта тӑрататпӑр. Эпир тӑрататпӑр виҫӗ фильм. Пӗрремӗш фильм вӑл пирӗн «Наследие» ҫак еткерте каласа патӑм. Тепӗр фильм вӑл Епаш Прокопьев, паллӑ ҫын, пирки тоже кӑтартасшӑн Тепӗр фильм вӑл «Хӗрлӗ тинӗс хушшинче». Вӑл ку фильм эпир ӑна ӳкернӗ пинте тӑхӑр ҫемӗш ҫулхи иртнӗ вӑхӑт пирки, референци пулнӑ пирки. Интереслӗ фильмсем. Эппине анлӑ ҫӳллӗ шайра иртсе кай тесе калама пултаратпӑр иккӗленӳсӗр. Халӑх кӑсӑкланасса шанасӑр, шансах тӑратпӑр ӗнтӗ. Мӗнех, малашлӑхра сирӗн мӗнлерех тӗллевсем? Малашра пирӗн тӗллевсем. Ҫав тери пысӑк. Фильмсем ӳкересси пирки ҫынсене ҫак фильмсене чӑваш чӑваш фильмсем пирки ӳкересси пирки кӑмӑлсем пур. Чӑвашла. И хамӑрӑн чӑвашсене, республикӑра пурӑнакансене пача палӑртшӑн тата ытти регионсенче те илсе ҫитерес. Шутлап пӗр пӗр. Хамӑрӑн еткер пирки, хамӑрӑн ӑрӑва малалла вӗренес пирки. Ӑрӑван ӑрӑва куҫса пыракан чӗлхе, тӑван чӗлхе чи пысӑк пуянлӑх кирек мӗнле халӑхӑн та ҫапла вӗт. Шанатпӑр ҫак тӗллевсем пурнӑҫа кӗрсе пырасса. Андрей Николаевич самантпа усӑ курса куракансене мӗн суннӑ пултрӗ эсир? Паян ҫавӑн пекех тепӗр хутченех палӑртса хӑваратпӑр. Авиаципе космонавтика уявӗ ҫав тери пысӑк уяв. Хисеплӗ куракансем, паллах, эп сире паян саламлатӑп космонавтика кунӗпе. Саламлатӑп тата Андрей Львович Николаев пирӗн кунта тӑхӑрвунӑ ҫул кӑҫал парать. Ҫам ик ҫак ик уяв ячӗпе саламлатӑп. Тавтапуҫ пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн паянхи илемлӗ ир. Сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тепӗр хутченех пурне те эпир паян космонавтика кунӗ пулнӑ май йыхравлатпӑр ҫапла вӗт-ха пырса курма, мероприятисене хутшӑнма, чӑвашла кинофильмсемпе ытларах кӑсӑкланма. Ҫапла вӗт, чи кирли. Тавах сире пирӗн пата килнӗшӗн. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, тепӗр хутченех пурне те авиаципе космонавтика кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Ӑнӑҫу, телей, юрату сунатӑп пурне те. Ага, сирӗнпе сывпуллашиччен, туссем, паҫӑр ӗлкӗреймерӗм саламсемпе, мӗнпур салампа паллаштарса сире халӗ сывпуллашиччен паллаштарса хӑварам-ха. Ырӑ ир пултӑр. Эпир Патӑрьел районне кӗрекен Еншик ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аннене Надежда Николаевна Масловӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗ тата ывӑлӗ. Тавтапуҫ тесе саламласа ҫырса янӑ. Надежда Николаевнӑна эпир ӑшшӑн саламлатпӑр кӑмӑлтанах. Халӗ ӗнтӗ мӗнпур салампа паллаштартӑм пуль тесе шутлатӑп, туссем. Тепӗр хутченех уявсемпе саламлатӑп. Чӑнах та паян питӗ нумай ҫын хӑйӗн ҫуралнӑ кунне юбилейне паллӑ тӑвать. Кӗрекере савӑнӗ тус-тӑвансемпе. Сӑлтавӗ те паян пысӑк. Енчен те сирӗн ҫуралнӑ кун е юбилей мар пулсассӑн космонавтика кунне паллӑ тӑвӑр. Мӗнпур тус-тӑванӑрсемпе, юлташӑрсемпе пуҫтарӑнса ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн паллах ӗнтӗ. Канмалли кунсем ҫывхараҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене те тулли кӑмӑлпа ирттермелле пултӑр сирӗн. Паянхи кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Ольга Элиме пултӑм. Сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Ансӑртран сана тӗл пултӑм, иртрӗн эсӗ ман умра. Ҫавна ҫеҫ сӑнаса юлтӑм, эс синкернине куҫран. Тем каласшӑн пултӑн та каламасӑрах уттартӑн. Эп ҫаврӑнса пӑхрӑм та ҫаврӑнсах мана йӑл култӑн. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату Вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске-ши сан куну? Тӗл пулу халь шыратӑп кашни кун ҫак ҫул ҫинче тинкерсе куҫран пӑхатӑп кашнинех иртенсене. Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Хӗрӳ ӑшшине туясчӗ, ҫӗнӗ туям хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске-ши сан куну? Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, Ҫӗнӗ туйӑм хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату Вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске.